Et salut à tous, content de vous retrouver cette semaine. Oui, il n'y a pas eu de vidéo la semaine dernière, je sais. Mais il faut que je vous explique pourquoi déjà il n'y en a pas eu. Il faut que je vous explique aussi pas mal de choses sur la serre suite à la vidéo. Il y a eu pas mal de questions, donc je vais essayer de vous y répondre au plus vite. Puis on va faire un petit peu le point sur tout, parce qu'on a eu des conditions voilà, comme ci, comme ça. Donc c'est parti, on va voir tout ça après le jingle, go. Je sais qu'on vous a manqué, mais c'est vrai que la semaine dernière on n'a pas pu faire de vidéo. Tout simplement, je voulais pas vous faire maintenant des vidéos bourrage ou pour combler voilà, un trou une semaine. Je préfère vous faire des vidéos assez intéressantes parce que je vois que maintenant il y a un suivi qui est un peu plus intéressé sur voilà, sur les techniques, sur comment on fait ça. Donc je voulais pas vous faire une vidéo pour bourrer. Par contre, j'ai pas mal eu de questions donc par rapport à la vidéo donc sur la serre. Vous voyez, on est là, tout va bien, tout s'est bien passé. Donc ça, je vais essayer de vous y répondre sur les points que je pense essentiels de rappeler pour vous. Pourquoi il n'y a pas eu de vidéo la semaine dernière? On va marcher en même temps, hein, moi ça vous permettra de voir l'état un petit peu, l'avancée des plantes. Donc on voyait, ça a bien poussé déjà hein, malgré tout. Mais pourquoi je vous dis malgré tout? Parce qu'on a eu à peu près, hier on devait être à peu près à 175 mm dans une dizaine de jours, en 3 pluies assez fortes. Hein. Donc on a eu quasiment 107 mm le premier jour. Donc là c'est tombé, ça avait tout trempé. Ceux qui étaient sur les réseaux, abonnez-vous, hein, parce que vous voyez, il y a des fois des choses qui passent pas sur YouTube. Du coup, bon, il y avait les champs, ils étaient pleins d'eau. Ça a plu très fort. Et après, nous, on a eu un vent marin, hein, qu'on appelle un vent marin. C'est le vent qui va nous garder l'humidité, un vent humide. Et du coup, ça n'a pas du tout séché. Donc, j'avais bien fait de préparer les champs, comme je vous avais dit, pour les pommes de terre, pour tout. Parce que là, dès qu'il pleuvra, ça permettra. Puis après, on a eu d'autres orages qui ont amené 40, 20. Enfin bref, au final, on a cumulé sur 10 jours à 175. Sans vent sec donc du nord, qu'on appelle du nord nous, mais voilà, qui va permettre de sécher un petit peu la surface. Donc du coup, un petit peu compliqué donc pour travailler dehors parce que voilà, on n'a pas l'habitude. Je me plaignais du sec, maintenant je vais me plaindre du mouillé. Ils sont jamais contents ces agriculteurs. C'est vrai que d'un coup voilà, hein, vous savez, 3 mois sans pluie et là on se prend 175 mm, alors je préférais que ça soit étalé en 4 fois espacé de 3 semaines, mais bon, on ne choisit pas tellement. Vous voyez, l'eau elle est rentrée un peu fort. D'ailleurs aussi sous la serre, vous voyez, ça nous a mené un peu tellement que ça se remplissait à côté. Ça a poussé un petit peu et ça a raviné sur le bord. La paille, bon ça c'est pas bien grave, mais voilà un petit peu souci qu'il y avait eu. Alors plusieurs questions aussi, maintenant un petit peu de deuxième partie, après on ira faire, je voudrais vous montrer les champs un petit peu pour montrer l'état d'eau qu'il y a eu dedans. Sur les tomates, alors beaucoup de questions ou du moins beaucoup de remarques sur le fait que j'ai pas détaillé la vidéo dernière. Donc peut-être elle a suscité un intérêt pour certains, mais ils n'ont pas trouvé leur réponse par rapport à certaines questions. Donc comment on plante, c'est vrai j'ai mis beaucoup d'accéléré, j'ai pas spécialement détaillé, hein. Je préfère que vous voyez la plantation en entier que détailler chaque point, sinon on aurait fait une vidéo très longue. Mais je comprends ceux qui ont rejoint la chaîne cette année et qui n'ont pas vu la vidéo de l'année dernière où c'est qu'elle était beaucoup plus détaillée. Donc ça d'ailleurs j'essaierai de vous mettre une fiche hein, parce que si vous y tombez dessus je vous la ferai regarder. Donc c'était pas la plantation de cette année, donc de 2021, ça vous permettra de voir un petit peu plus détaillé. Il y a eu des questions au niveau des cordes, au niveau de la plantation, bref certains voulaient voir un petit peu plus comment on faisait les nœuds en haut, comment on plantait. Bon ça planter, je pense que tout le monde est capable de le faire, mais voilà. Donc voilà, excusez pour ceux qui n'ont pas trouvé vraiment ce qui leur intéresse, ce qui leur plaisait. Mais par contre vous pouvez retrouver ça dans une vidéo de l'an dernier où c'était beaucoup plus détaillé, beaucoup plus lent. Voilà, je fais ça tout simplement pour les vieux abonnés de la chaîne. D'ailleurs j'ai répondu à personne normalement, aux personnes qui m'ont écrit ça. Mais voilà, les vieux abonnés de la chaîne, ils connaissent. Je ne vais pas faire la même vidéo chaque année. Je préfère un petit peu des fois changer de rythme, changer de cadence, changer de façon de filmer pour que ça soit plus dynamique. Et je préfère vous retourner vers une vidéo un peu plus ancienne où c'est qu'on explique ça. J'ai déjà expliqué que la descente des fils, tout simplement, en haut c'est des nœuds simples. Vous faites un nœud de lacet. En haut un nœud de lacet. En bas plusieurs techniques aussi. Vous avez, nous on a mis le clip l'an dernier parce qu'on met de la corde biodégradable. Mais avant quand on n'en mettait pas, on peut tout simplement soit l'attacher au pied, pas gênant, avec un nœud coulant, attaché à côté. Il y en a ils plantent un petit bâton, un bambou, un roseau, un bout de fer même. Il y en a ils font avec des anneaux plantés dans le sol et ils mettent la ficelle dans l'anneau. On peut planter dans la terre, on peut plein de solutions. On n'est pas obligé non plus de mettre les ficelles déjà comme ça.
Donc ça on peut attendre après que la plante, vous voyez là les plantes se sont faites un petit peu. Bon là il y a eu un petit peu de, voilà, comme c'était couvert, vous voyez un petit peu entre les deux variétés. Celle-là un peu plus tigée qui cherche la lumière. Ça c'est normal, hein, il a fait couvert complètement gris. Si elle est complètement bouchée, aujourd'hui j'en profite d'ailleurs pour vous faire une vidéo qui fait un peu soleil. Je voulais dire du palissage, libre à vous. Vous faites comme ça vous arrange. Moi j'ai mis des ficelles biodégradables parce que si j'oublie un morceau, enfin là-bas c'est quand on n'a pas fini, j'ai pas fini de ranger. Mais bon c'est pas grave, ça va se dégrader, ça se dégrade très vite. Ça aussi je le rappelle pour ceux qui l'ont pas vu. Moins de 3 semaines, un mois l'an dernier, sous le paillage, les cordes fondaient. Donc vous inquiétez pas, moi je préfère faire avec ça. Si vous faites avec de la ficelle nylon, et bien vous pouvez enterrer dessous, il n'y a pas de souci. Rien de particulier d'autre. Bah, c'est des clips, ça aussi je l'avais montré entièrement, il y a une vidéo dédiée aussi sur l'an dernier si vous voulez aller voir la pose des clips suite à la petite galère qu'on avait eue. Donc je vais faire assez court parce que je voulais faire une vidéo courte et je vois déjà à la caméra, je suis sans l'intro à quasiment 6 minutes. Au niveau aussi température, alors là j'ai des questions qui me reviennent tout le temps. Je ne sais pas trop quoi vous répondre. Qu'est-ce que vous attendez, qu'est-ce que vous espérez comme température dans la serre? Parce que certaines me demandent combien il fait la nuit. Mais de toute façon dans un tunnel, la nuit il fait exactement comme dehors, hein. C'est juste que ça lisse les montées et les descentes en température. Mais s'il n'y a pas de soleil, ben, ça ne chauffe pas, hein. C'est exactement la même, hein. La nuit, il doit faire à quelque chose de près la température de dehors. Par contre, le matin, on accélère la montée en température et le soir, on limite la descente en température. C'est pour éviter, voilà, les gros pics et les gros à-coups de chaleur. Mais après, voilà, autant il va faire un rayon de soleil, il va faire très chaud. Donc, je vais mettre le thermomètre, je l'avais cassé, au milieu et ça nous permettra de venir contrôler de temps en temps quand il viendra dans la serre. Ça me permettra de vous montrer à peu près les températures qu'il fait. Donc, chez nous, dans le sud de la France, on est assez favorisé, hein, je veux dire. Il y en a beaucoup qui m'ont dit attention, ça risque de geler, t'as pas peur de la geler? Si, tout le monde a peur, hein, de ça. Tout le monde a peur, mais qu'est-ce qui est pas risqué dans la vie, hein, d'un côté. Pour dire juste, là ça fait quasiment, voilà, maintenant une quinzaine de jours que c'est planté. Donc déjà voilà, c'est 15 jours de gagné. Éventuellement, malgré qu'il va falloir surveiller parce que le temps couvert, tout ça, on ne sait jamais. Bon là ils ont de la vigueur, ils ont de la pêche, ça, il n'y a aucun souci. Mais il faudra prendre garde quand même. Voilà, sachant qu'on ne peut pas ventiler, il n'y a pas de vent, il fait froid, ça reste un peu confiné, donc voilà, il faut surveiller. Là tout se passe plutôt bien, hein, il n'y a pas de problème, il n'y a pas eu de mortalité. Vous voyez bien sûr les changements je sais pas comment on appelle ça, de génétique, enfin de croissance. Vous voyez celle-là très fine terre-filée, celle-là beaucoup plus large, beaucoup plus épaisse et basse. Pareil pour la même chose, celle-là beaucoup plus épaisse, beaucoup plus large, et celle-là beaucoup plus fine, beaucoup plus haute. Donc ça, voilà, on ne peut pas trop s'y fier, il faut voir que ça pousse correctement. Et ça va très bien. À peu près pour la serre, j'espère avoir pu répondre à certaines questions. J'en oublie certainement, hein. Alors les questions sur l'irrigation, je sais que certains m'écrivent, j'essaye de vous répondre. Mais ça, je vais y revenir dessus vite fait encore, tant pis. On va perdre 30 secondes de plus, mais il faut que je vous le dise. L'irrigation, ce n'est pas un facteur général. Du dire il faut tant, il ne faut pas se fier, ne vous fiez pas à ce que le voisin fait, parce que même votre voisin ne va pas arroser de la même façon, tout simplement parce qu'il va mettre plus d'eau, moins d'eau, vous n'avez pas le même sol, vous n'avez pas travaillé le sol de la même façon. On ne peut pas dire tac, au début je mets un CRM, moi 10 mm, je fais pareil que mon voisin, ou vous voyez, ça va pas se passer de la même façon, parce que lui il va mettre 10 mm, mais il va peut-être le mettre tous les 3 jours. C'est des exemples, hein, je vous dis ça génériquement. Vous allez peut-être mettre 7 mm tous les 3 jours, mais du coup au final vous allez arroser moins que lui, et inversement. Donc on ne peut pas se fier à une quantité, parce que si vos paramètres soient sûrs et certains. Et puis la meilleure des choses pour arroser, c'est de surveiller vos plantes. Vous le voyez très bien, ben là vous y passez, vous voyez, ah ben non, ça n'a pas soif, donc du coup j'arrose pas. Vous voyez que ça a soif, vous arrosez. Après vous prendrez une certaine habitude, hein, une cadence, hein, c'est sûr c'est un petit peu plus difficile au début, mais voilà, au début vous arrosez et vous re-arrosez quand ça a soif, donc tout simplement. Après il y a des facteurs d'amélioration, hein, quand vous connaissez bien votre sol, quand vous connaissez bien votre plante, quand vous connaissez bien votre irrigation, vous savez appréhender quand est-ce qu'il va y avoir des besoins, quand est-ce qu'il va y falloir un petit peu accélérer avant la fructuation, avant le grossissement des fruits, tout ça. Donc ça c'est à vous aussi, c'est le travail de maraîcher qui fait ça, hein. C'est pas une notion. Et puis je vous dis, moi dans cette terre, je vous en parle tout le temps,
d'ailleurs ça va vous casser la tête, mais c'est pas grave, dans ce sol qui est plutôt argileux et dans le sol où c'est qu'il y aura les melons, je n'ai pas du tout la même conduite d'arrosage. Là-bas, par exemple, là où je fais les melons, c'est un sol qui est très fin, très limoneux sableux, et qui va avoir tendance à sécher, on va dire 2 fois plus vite, voire 3 fois plus vite que le sol que j'ai ici. Donc avec la même irrigation, la même pression, la même... je vais arroser 3 fois moins par exemple dans les périodes de forte chaleur. Alors que l'autre, il me faudra plus fractionner parce que comme il y a une moins bonne rétention, et bien du coup il faut amener plus en petite quantité régulièrement. Voilà. Alors qu'ici une grande en faisant tirer, ça se passe sans problème. Donc ça, désolé si je vous réponds d'une façon un peu banale pour ceux qui me posent des questions, mais je peux pas vous donner une notion, par exemple ça, voilà, ça coûte tant les 1000 mètres, voilà, ça c'est une notion qu'on peut éventuellement chiffrer, mais on ne peut pas chiffrer une quantité d'eau parce que comme là nous il a fait humide, et quand il fait humide et que le sol est plein, il n'y a pas besoin d'arroser, donc c'est aussi simple que ça. Donc voilà, mais je sais que c'est une notion qui est très difficile à comprendre et à appréhender parce que forcément si c'est pas matériel, on ne le voit pas et on ne s'en rend pas trop compte. Donc voilà pourquoi. Pour l'essentiel des questions à propos des tomates. Hein, vous voyez un petit peu l'évolution, ça vous permet aussi de voir à peu près 15 jours après comment ça a évolué. Et on se retrouvera un petit peu plus tard pour voir la suite quand on palisse et autres. On s'arrête ici, je vais partir dans l'autre champ pour vous montrer un petit peu l'état d'humidité du sol. Allez go! Bon ben c'est bien que je vous dis qu'il n'y a pas de vent, qu'il y a plein de vent, mais c'est marin alors ça compte pas. Voilà, bon mais... Quoi dire? Il est censé y avoir bientôt des melons là. Donc bon, c'est pas pour de suite, hein. Sachant que la terre c'est de la terre limoneuse. Vous voyez que c'est... Bon, après là il y a un trou, hein, ça exagère la chose, mais c'est quand même très mouillé. Très mouillé, hein. Vous voyez, on arrive même à faire un petit bloc. Non, non, les gars, tu te baignes pas, je vais plus te retrouver là-dedans. C'est très humide. Là, c'est la première fois que je reviens, hein. J'étais même pas venu parce que je savais très bien comment ça serait. Bon, là, ça fait une petite cuvette en bas. Il me faudrait le faire niveler éventuellement parce qu'avec les inondations, à chaque fois, ça me ravine et ça me remonte un peu de terre au fond. Bon, et là, forcément, quand il pleut, on voit la différence. Donc, bon, éventuellement, il faudrait que je fasse faire un nivellement pour que ça soit top et plus rapidement ressuyable. Bon, à côté, les fèves-rolls font ce qu'elles peuvent. Hein. Je vous mets à contre-jour, vous les verrez un petit peu. Là, pareil, petite cuvette. Les fèves-rolls, elles sont un petit peu en détresse parce qu'elles ont mis beaucoup de temps à sortir. Si je vous dis qu'il y a combien? Il doit y avoir 10-15 jours juste avant la pluie, de toute façon, hein, qu'un pointé, quoi. Je les ai semées, voilà, hein, quand je me suis embourbé l'autre fois. Et elle sortait à peine là avec le sec, donc on verra, hein, on fait un pari sur le futur. Bon, elles sont à peu près levées, mais le problème c'est qu'il y a eu un peu de salissement. Forcément, bon, pour la RC Tri, même si j'en ai pas, si je pourrais le passer, c'est mort parce que les herbes elles sont beaucoup trop avancées. Donc bon, mais on verra, hein, je vous montrerai au fur et à mesure de l'avancée, mais bon. On verra bien ce que ça fait, vraiment j'ai aucune idée. En plus j'étais parti sur un semis un peu faible en quantité, ça a mis du temps à lever. Voilà, donc là la piscine de Vuldain, voilà, très intéressant. Bon après ça se ressuit assez vite, hein, vraiment. De toute façon c'est pas cette partie je la cultive plus. Enfin, j'y viens qu'au dernier moment dans l'été éventuellement si j'ai besoin de parcelles. Je me décale un peu pour que vous voyez mieux. J'attaque par le fond du champ là-bas, hein. Donc la partie la plus haute, donc qui va se ressuyer le plus vite, en venant vers ici. Donc pareil, pour essayer éventuellement quand il pleut de gagner cette partie qui est plus sèche en période des dernières plantations. Donc là bon, j'arrive la fin de la flaque maximum l'an dernier, j'étais arrivé par là, j'étais pas arrivé même jusqu'au bout du champ. Il y en avait bien assez, donc voilà, ça vous donne une idée un petit peu, hein, parce que là-bas par contre c'est rare quand il y a de l'eau, hein. Là-bas là, cette flaque elle y est très rarement. Donc je pense que si j'étais venu juste après la pluie, je pense que vous le voyez un petit peu, il y a les mottes, il y a les parties que j'avais travaillé au vibroculteur et toute la partie qui est plate, donc là-bas même jusqu'au fond là-bas, ça devait être rempli d'eau. J'aurais dû venir juste pour que je puisse vous le montrer, ça aurait été pas mal. Donc là je vais pareil aller faire un tour, hein, même pour moi pour me rendre compte, au champ, futur champ de pommes de terre.
voir pareil s'il y a de l'eau entre les buttes ou si voilà, là-bas avec les cailloux ça se ressuie un petit peu plus vite. Allez, bien arrivé à notre champ. Bon, ben là ici aussi, hein, on va pas se mentir, c'est bien humide. Hein. Aïe, aïe, aïe. Vraiment bien humide, pourtant sur de la terre un peu plus grumeleuse et un peu plus... ouais, vous voyez, ça colle déjà. Un peu plus qui serait suivi vite parce qu'il y a plein de petits cailloux et ça a tendance à sécher beaucoup plus vite. Donc là c'est la même. Voyez pourquoi j'ai fait les buttes hein, avant. Ça aurait pu peut-être paraître bizarre pour de certaines personnes, mais voilà, ça va me permettre moi dès que ça va ressuyer en surface de pouvoir planter les pommes de terre. Donc ça c'est quelque chose que j'aurais aimé faire idéalement dans la semaine qui vient de se passer, enfin à peu près. Hein. Après je suis pas cette semaine, ça sera l'autre et puis c'est comme ça. Hein. Juste là-bas au niveau de l'appareil, j'ai une toute petite bosse, vous voyez, légèrement ça blanchit au fond. Voilà, au bout de mon doigt là, je sais pas si vous le voyez. Voilà, ça va sécher assez vite. Hein. Ce champ, je sais que s'il y a 2-3 jours de vent assez fort, je vais pouvoir y rentrer. Donc ce qu'il y a de bien, c'est que j'aurai conservé de l'humidité dans la butte, mais j'aurai un terrain praticable pour pouvoir rouler en tracteur pour passer avec la planteuse. Donc là, je suis très content d'avoir pu faire ça, peu importe les conditions. Déjà, c'est une bonne chose. Ça permettra aussi de réchauffer légèrement la partie supérieure du sol, évacuer le trop plein d'eau et de rendre le terrain praticable. Donc voilà, à peu près où on en est. Sur ce parti, je vais juste faire les champs. Je ne vais pas vous parler de la serre et des semis. Ça, peut-être, je vous en ferai une dans la semaine. Je sais pas, on va voir l'avancée parce que même moi, je jauge au cas par cas. Ce qu'on fait avec cette pluie, des fois il marque qu'il va y en avoir, qu'il n'en marque pas, donc là dans tous les cas dehors on est bloqué et il n'y a plus qu'à attendre que ça sèche. Donc ça c'est pareil, on ne choisit pas malgré qu'on ait envie d'y aller un petit peu. Là ça commence à titiller de travailler dans les champs, mais on est en repos forcé à cause de la pluie. Donc voilà pour cette petite vidéo. Pas plus court, elle va être certainement très longue. Merci à vous si vous regardez jusqu'à la fin. Vous pouvez me le marquer en commentaire, ça fait toujours plaisir. Au moins je vois un petit peu ceux qui suivent, ceux qui s'intéressent jusqu'à la fin. Abonnez-vous au réseau. Bientôt 10 000, toujours pareil, à fond de la caisse. Et on se retrouve très bientôt pour une petite vidéo ou une grosse vidéo l'autre vendredi. Allez, ça marche, ciao!